Orang biasanya dia kalau kemana-mana serebet, pakai kain. Sekarang kok nggak pakai kain, pakai tanah triskaan, baju triskaan. Orang dia pengen dilihat ceweknya yang lain, ngeliat nyonya udah bosen, tuh. Itu lelakinya begitu kan wajar kita curigain nyonya. Jangan sampai terjadi dicomot orang, tuh. Nyonya sangat bagus. Apalagi sekarang, ya. Lu ngomongnya pelan-pelan, ya. Lagi deh. Iya nih udah jam berapa? Gue janji kan jam 10 mau ngukur tanah. Bogor lagi? Ya emang ke Bogor, orang tanahnya di Bogor. Ngukur tanah apa ngukur apa? Ngukur apa? Tanya aja diri sendiri ngukur apa. Orang nggak tahu sama gue. Jadi bini itu kalau laki jalan doain biar selamat pulang pergi, biar bawa rezeki yang banyak. Jangan cemberut begini, rezeki jauh. Doain itu kalau perginya beneran. Loh, ini pergi bener. Gua ngukur tanah bener kok. Iya, perginya bener. Cuman benernya bener. Kemana? Ke Bogor. Ke Bogor ngapain? Ngukur tanah. Gua tahu ngukur tanah. Nah, tapi di sana ada si doi, gua tahu. Lu kan pinter. Yang jual tanah bukan si doi, si Drahman. Drahman tuh apanya? Makelarnya. Makelarnya. Makelarin juga si doi. Lu dadoi siapa sih lu? Ya tanya sama diri sendiri. Punya hati nggak sih? Oh punya. Makanya punya rasa cinta. Nah makanya. Kenapa ya coba? Doi itu apa ya coba? Doi apaan? Lu jangan belaga pilon. Bener. Ya sana pergi deh. Ntar doinya nungguin tuh di sana. Cemburu. Udah, nggak usah ngomong. Bukan cemburu. Sana pergi. Kan? Cemburu. Lo. Maaf kan? Nggak jadi enak kalau dulu ada pelampiasan gitu loh. Bukan begitu kan? Saya juga jadi karena saya mengingat di rumah ini cuma bertiga kan. Ya. Di rumah ini juragan yang kayak udah kayak orang tua saya. Oh iya. Nyonyanya udah seperti kayak ibu saya. Gitu. Jadi kalau juragan ini setiap hari gitu saya dengar ya. Minggu-minggu ini juragan kebanyakan pada cecok aja, saya juga rasanya nggak enak kan. Nah. Iya, jadi maksud saya begini, juragan juga biar penuh kesadaran. Nah, dia aja ngerti. Abang suruh sadar. Dia aja ngerti perasaan Aye. Diam! Dia aja ngerti cemburu Aye. Cemburu nggak boleh, sendirinya cemburuan kemana-mana. Iya kan, soalnya begini, setiap ada asap pasti ada apinya kan. Dia tahu. Nih Rin, gua kan sayang sama bini gue. Iya. Gua kan ngomong ngukur tanah. Tanah kan belok. Iya. Masa dia gua bawa-bawa? Kalau belok gimana? Ya itu kan udah resiko kan. Ya. Belok. Iya. Emang belok kan Rin di sana? Ya. Ya tanah belok, mana musim hujan, mana di Bogor kan hujan melulu. Memang nyonya kebanyakan yang dijual tanah basah. Gitu. Rin. Iya. Coba lu pikir. Dia bilang mau bawa gue takut gue kena belok kan? Iya. Takut gua kotor kan? Emang orang lakinya udah umum kalau diikutin bini, kadang-kadang saya juga gitu. Kalau ikutin bini, aturan saya bisa ngobrol sama cewek lain jadi kagak. Tunyuk, dengerin. Dia bilang takut gua belok. Itu kan alasannya dia aja kan? Iya nih. Nah dia dandanannya lu lihat nggak? Emang lain daripada yang lain. Nyonya. Minyak wanginya lu cium, lu endus deh. Sebotol habis, tahu nggak? Ngapain kalau bukan muka si doi? Aduh. Lu mulai promo nyonya? Bukan promo nyonya, maksudnya saya nyonya sama juragan jangan sampai cecokan mulu kan. Yang bener dong lo. Bukannya begitu kan, sebab saya ingat pada waktu pelajaran saya diajarin sama bapak guru gitu. Apa? Apa guru ngajarin? Guru saya ngajarin begini, soalnya juragan. Orang kan, pokoknya biarpun barang sebagaimana bau, biar barang sebagaimana ini diumpetin sebagaimana rapinya, pada waktunya kalau barang bau bakal keendus kan. Nah, tahu kan? Keendus kan? Iya. Apalagi ini pakai minyak wangi sebotol, sekampung bengek juga denger cium tuh baunya. Iya. Begini kalau lu gua bawa ikut ngukur tanah, ya? Tahu-tahu gua bawa dia nih. Iya. Orang nggak beli tanah, hari beli dia. Coba lu bayangin. Yang bener aja. Ya bisa juga dibeli kalau nyonya dikasih harga. Kan nyonya nggak dikasih harga kan? Lelaki sekarang nggak boleh perempuan cakep langsung dia kayak alap-alap pen nyamber aja. Emangnya ayam gua disamber alap-alap? Gua pantes laki cemburuin bini. Bini boleh cemburuin laki, tapi ada batas tertentu. Batasnya mana? Buktinya sekarang gua mau ikut nggak boleh. Nggak boleh. Itu nggak ada batas. Batas. Batasnya nggak boleh kan? Antara kau dan aku. Enak aja. Iya nyonya. Gendut, nih perut. Lu gendut apa belum mau? Emang gua mau karena lu gendut, dengerin. Gendut jadi mau. Dengerin. Mau pergi ke Bogor lagi, ikut nggak boleh. Ini belok, bilanglah mobilnya kenapa. Sekarang giliran aye, mau pergi ke supermarket, ya nama abang aja tunggu bentar. Mau pergi ke pasar, Nirin anterin tuh ya nyonya lu tuh. Mandi. Tuh. Ini anduknya, gua tungguin. Tanahnya mandi aja gua ditungguin. Sekarang abang pergi ke Bogor tiap minggu, tiap hari, tiap detik, gua nggak boleh. Apa coba? Itu tandanya gue sayang sama lo. Ya kalau sayang bawa dong. Iya dong. Bawa kemana? Ke kamar? Bawa ke Bogor. Enggak, Bogor. Gua ngurus tanah. Bawa ke kamar mandi aja. Gua mau ikut. Udah jagan. Apa lu? Kalau umpama taksi bakal nanti jadi cecokan, mendingan nggak usah pergi dah. Lu ngaju aja. Ini juragan juga kayaknya emang begitu sih pakaian. Emang ada doinya. Gua tahu lu mau pergi sana. Biarin Rin. Sana pergi. Kalau disuruh pergi bukan pergi. Aduh Gan, kenapa sih Gan? Gan, apa sih? Kalau gue lagi ribut sama bini gue jangan jadi bensin. Bukan jadi bensin. Jadi air dong, Rin. Jadi air. Jadi kalau umpama lagi pada panas tuh saya blokin air, jadi biar pada dingin. Oh jadi, aduh Gan. Jadi ini bakal nggak dapat duit. Untung jutaan gue. Jadi kalau juragan lagi pada ngomong, juragan siram gitu. Bukan siram, dinginin. Ya. Aduh, kalau gitu kudu beli es kan. Rin, ingat ya Rin. Iya. Ingat ya. Jangan sampai habis kesabaran gue melu. Iya, cuman juragan juga jangan begitu kan. Itu lame-lame bukan tanahnya diukur, elu gue ukur. Emang apa diukur? Istri cemburu tandanya sayang kan. Saya bangga kan. Juragan dicemburuin, orang laki kan setiap dicemburuin keistimewaan kita masih lebih. Entah perutnya besar. Waduh. Waduh. Gue mau tanya sama lo. Kenapa? Kalau lo jadi gua. Iya. Terus sekarang mengukur tanah. Iya. Lo kasih bini gua. Ya apa salahnya? Kita bawa aja istri kita, orang sana jadi tahu istri kita punya istri. Kan aduh. Bisa dikata gini, apaan tuh laki punya bini dieneng-enengin mentang-mentang cakep, mau nampangin, hah? Mau supaya tanahnya dibeli, hah? Supaya maklarnya gede. Salah. Itu yang atas salah. Sepihak yang sebagian besar atau yang sebagian kecil, yang orang sama juragan ini ada tujuan. Ah. Udah pokoknya gue mau jalan. Ya jalan deh biar lempeng lah. Nyonya. Wah. Juragan jalan ya? Berangkat juga juragan dah. Begitu dia? Iya. Sebel gue. Ya lagi nyonya aja nyonya. Saya emang, saya juga jadi kesian sama nyonya. Apa? Ngomong apa dia tadi? Ngomong apa sih kagak. Coba katanya bayangin Rin. Kalau umpama sekarang ibu lu ikut sama gua, umpamanya gitu ya. Gua bagaimana bisa bekutik? Di situ aja kita udah mulai curiga nyonya. Yang namanya bekutik itu kan banyak bekutik. Apa bekutik dia mencari cewek? Apa bekutik umpamanya sekarang dia membohong masalah duit. Lagi nyonya kalau punyain ini sih nyonya, perasaan harus ada dong nyonya. Paling kagak perasaan kita nih, kan kita punya batas nyonya. Biasanya apa? Biasanya apa laki kita di rumah nih kalau makan, wah kalau belum disediain sama nyonya, nyonya belum duduk, dia belum mau makan. Sekarang kadang-kadang nyonya udah duduk 3 jam 4 jam dia suruh makan kenyang. Apa itu alasannya? Kalau dia nggak ada tempat makan di luar. Satu begitu, contohnya lagi ada nyonya. Sekarang biasanya dia kalau kemana-mana serebet, pakai kain. Sekarang kok nggak pakai kain, pakai tanah triskaan, baju triskaan. Orang dia pengen dilihat cewek yang lain, ngeliat nyonya udah bosen. Tuh, itulah lakinya begitu kan wajar kita curigain nyonya. Jangan sampai terjadi dicomot orang. Tuh, nyonya saya anggap bagus. Apalagi sekarang, ya. Lu ngomongnya pelan-pelan, jangan panas. Panas? Kan maksudnya saya nasihatin nyonya. Nyonya jangan sampai panas nyonya. Ya gue udah panas nih otak gue. Nyonya, apa dikira kali juragan doang bisa begitu? Perempuan juga nyonya berhak, perempuan juga ada haknya. Lelaki bisa jalan apa perempuan? Lu gak usah manasin gue tahu begitu caranya. Tapi gue tanya sama lu dulu. Kenapa? Kalau gue lagi pergi, dia ngapain aja tuh di rumah? Wah, nyonya sering melongo, nyonya. Kadang-kadang melongo, kadang-kadang tawa sendiri. Sebab ingat begini nyonya, dulu saya udah pernah demen orang nyonya. Begitu saya demen orang, di rumah makan aja di rumah saya anggap. Lo, gue nanya lagi gue.